Урыстәылеи уи анҭыҵи зыхьӡ ибзианы еицырдыруа апоет-аиҭагаҩ Денис Чачхалиа зымҽхак ҭбаау, арҿиара знапы алаку, еснагь аҿыц аартрақәа ирышьҭоу дыруаӡәкуп. Денис Чачхалиа аԥсуа шәҟәыҩҩы, аҭоурыхҭҵааҩ, аиҭагаҩ диит 1950 шықәса нанҳәа мза 21 рзы Тҟәарчал ақалақь, аԥсуа поет-сатирик Кьыршьал Чачхалиа иҭаацәараҿы. Аҟәатәи аԥсуа школ-интернат даналга, Москва Горки ихьӡ зху алитературатә институт асахьаркыратә еиҭагара афакультет дҭалоит. Уаҟа иара напхгаҩцәас иман Фазиль Искандери Лев Озерови. 1973 шықәсазы иҵара анахиркәша, Аҟәаҟа даауеит. Убасҟан иара агазеҭ «Советская Абхазия»-аҿы корреспондентс аусура далагоит. Аамҭак анаҩс Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿы консультантс дыргоит. 1980-тәи ашықәсқәа рылагамҭаз Денис Чачхалиа иҩымҭақәа раԥхьаӡа акәны иркьыԥхьуеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан апрозатә ҩымҭақәа, ажәеинраалақәа, адрама. Ашәҟәыҩҩы хазы игаз иҩымҭақәа еиҭаган атәым бызшәақәа рахь. 1984 шықәса инаркны 1989 шықәсанӡа Москва алитературатә институт аҿы аус иуан. Аԥсуа поезиеи апрозеи аиҭагаразы арҿиаратә семинар напхгаҩыс даман. Денис Чачхалиа даныстудентыз инаркны аиҭагара далагахьан. Иара иаб аԥсуа поет Кьыршьал Чачхалиа ибзоуроугьы маҷым уи аганахьала. Ҳазҭоу ашықәс азы апоет-аиҭагаҩ Денис Чачхалиа «Поэзия отражений» захьӡу еиҭагамҭақәа реизга ҭыҵит. Ашәҟәы ҿыц иагәылалеит автор аԥсшәа аҟынтә аурысшәахь еиҭаигаз ҳпоетцәа 21-ҩык рырҿиамҭақәа. Ашәҟәы иануп иара убас аурыс, анемец, алитов, ақырҭуа бызшәақәа рахьтә еиҭагоу ажәеинраалақәа. Аханатә абри аиҭага ус шәышԥалагеи? Уигьы шәаҿуижьҭеи акыр ҵуазар ҟалап, шәадзыԥхьалеи аиҭагара ус? Раԥхьаӡа машәырын иара, аха нас сыԥсҭазаара иатәны, иаҟәыҵәаны ус иҟалеит. Цхырааҩ бзиас сшыҟалоз гәеиҭан саб, аурысшәа сазыманшәалан, убри аҟнытә исыдигалеит абас еиԥш иҟаз аус, исзыҟаҵа, абри, абри, абри сзеиҭаг, цәаҳәанҵала егьи ҳәа. Изыҟасҵон, егьиуан. Уи игәеиҭеит саб иҩыза, ажурналист Шамил Ԥлиа. Уигьы ҳавара аҟныҵәҟьа дынхон, дааилон ҳа ҳахь. Денис, шьҭа уаб уааиҟәаҵны ҳа ҳахьгьы уааԥшы, иҳәан, иаргьы сыдигалеит. Нас Баграт Шьынқәба итәқәа ҟасҵеит, егьит. Изышәҭахузеи ус ишыҟалаз, ишыҟаз, алитературатә институт ахь агәыԥ рыдыркылоит ҳәа, саб алымҳарас иоуны иаразнак иҭаххеит, дсазҵааит, иҟоузеи, уҭахума, егьи ҳәа, аиеи, цәгьагьы избом, сҳәеит, егьит, аха сара ари адипломатиа аганахьала акәын уаанӡа ишысҭахыз, убри аҟнытә инарҵауланы анемец бызшәа аҵара саҿын. Аха ари ҳаахәыцын, уахь ҳхы ҳархеит, убыс алоуп ишалагаз. Ажәакала, алитературатә институт санҭалаз аахижьҭеи сара абри аус напы аласкит. Раԥхьаӡа шәаб иҩымҭақәа роума еиҭажәгаз? Уи хықәкыс исымаӡамызт. Иара ус аҭаацәаратә культурагьы уахь ахы хаӡамызт. Сара исҭахыз аԥсуа литература иреиӷьу ажәеинраалақәа иҭазгарц. Убри акәын схы зызкыз, аха ус иҟалеит, насгьы уи саб иԥсра иақәшәеит ус аамҭала, даныԥсы ашьҭахьоуп ҩажәеинраалак еиҭазгеит, адипломгьы агәыласҵеит, руакы аиҭага бзиақәа рахьгьы ирхыԥхьаӡалеит. Шәара аԥсшәа аҟынтәи аурысшәахь еиҭажәгоит, аха иҟоуп егьырҭ абызшәақәа рҟынтәи аԥсшәахьгьы еиҭажәго. Аиеи. Абри иабанӡауадаҩу, иаҳҳәап, ҩбызшәак еизеиԥшны ахархәара? Даараӡа иуадаҩын, избан акәзар, еиҟарамызт сара сыԥсшәеи соурысшәеи. Соурысшәеи акырӡа аԥыжәара аман. Убри аҟнытә сара абарҭ реиҟаратәра сеиҩаӡон, аԥсшәа иҵегьы инарҵауланы аҵара. Институт санҭаз, сара аԥсшәахь еиҭазгаз аиҭагақәа ыҟаӡам. Уи аинститут саналгазтәиуп. Уаанӡа аԥсшәаҟынтәи аурысшәахь акәын ишеиҭазгоз. Аха ара санааи, ара сыԥсшәагьы ацлеит. Аиҭага усаҿгьы иҟоуп, хымԥада, иара ахатә ԥҟарақәа узықәныҟәаша, иаҳҳәап, ус еиԥш шәара аԥҟарақәа шәрықәныҟәома, мамзаргьы шәхатә формала? Мап, сара хымԥада нас, уигьы схаҿы иҟоуп, уигьы схы иасырхәоит, аха са сҿы абри емоциа иаиааиуеит зехьынџьара, убри аҟнытә сара абри цәаҳәала еиҭазго, мамзаргьы жәак аҟнытәи даҽа жәак ахь сиасуа акәӡам. Даараӡа исцәыуадаҩын, схы агәра згаӡомызт, сазгәаҟуан, ԥсышәала иара схаҭагьы сажәеинраалақәа зҩырц сҭахын, аха иауамызт, саванажьуан. Нас убри алагәасҭарц азыҳәан, саб иажәеинраалақәак иахьыскьыԥхьуаз, иргәыласҵеит са схатә жәеинраала. Иалагәасҭарц абри ицару имцару ҳәа. Ишцаз анызба, еилыскааит ари шьҭа иҟалап ауаа рахь ицәыругартә иҟазар ҳәа. Убыс алоуп сшалагазгьы. Аиеи. Шәазааҭгыларц сҭахуп иара ашәҟәы. Изҩымҭақәада ари ашәҟәы иагәылалаз, иарбан жәеинраалақәоу? Хымԥада, нас, иара апрограммалагьы уаҳа аныҟаз аклассикцәа акыс, ари аԥсуа литература, аԥсуа ҩра ауасхыра зышьҭазҵаз Дырмит Гәлиа иажәеинраала хымԥада аиҭагара, аха сашьҭан, аха уи иажәеинраалақәа еиҭаган акы. Ҽазнык изеиҭауго, еиӷьны узеиҭамгозар. Убри аҟнытә сыргәылаԥшуа егьиуа сҿанаасха, игәасҭеит абри еиԥш уск. Ажәеинраала зхы иақәиҭны формала, зхы иақәиҭу формала Дырмит ииҩыз аурысшәахь еиҭагоуп иаабац классикатә жәеинраалала. Аритм аҭаны, арифма аҭаны егьины. Арҭ аҩбагьы, дара рыбжьарагьы аҩбагьы, нас абри зхы иақәиҭу аформақәа рахь иԥхьаӡоуп, аха акы верлибр ҳәа изышьҭоу, уи аритмгьы амаӡам, арифмагьы амаӡам. Убасала иҩын, егьи белый стих, ажәеинраала шкәакәа ҳәа урыс бызшәала изҿу, убри, уи аритм амоуп, аха арифма амаӡам. Убри аҟнытә са сазхәыцын, еиҭагаҩык иаҳасабала ари сара исуалуп ҳәа сыԥхьаӡеит. Ари аиаша еиҳа иазааигәами, иара аформа ииҩыз ала, насгьы иунарбоит Дырмит иформақәа дызлаҩуаз еиуеиԥшым аформақәа рыла акәын ишиҩуаз. Убри аҟнытә ари еиҳа ареставрациатә ҟазшьа аманы исыԥхьаӡеит. Адипломтә сусумҭа иагәылаҵаны ианцәырызга, дамыԥхьар залшомызт иҷкәын Гьаргь Гәлиа, оппонент иаҳасабала, данаԥхьа, адиплом ахьчара алагаанӡа, снаскьаиԥхьан, исеиҳәеит: Денис, уҩымҭақәа, уеиҭагамҭақәа срыԥхьеит, саб итәқәа, даараӡа ибзианы иҟауҵеит, ани аформа уахьазыгьежьыз, иара Дырмит излаҩыз аформа, убри аҟнытә, иҳәеит, дара рхаҭақәагьы иуқәманшәалахеит, иҳәеит, абыржәы ашәҟәҭыжьырҭа художественная литература аҿы иҭыҵраны иҟоуп Дырмит иеизгақәа, уаанӡатәи аиҭагақәа иҟаз урҭ иаагәылхны уа утәқәа агәыласҵоит ҳәа исеиҳәан, астудент изыҳәан ари даара, ишԥашәасҳәари, гәахәара дуун, Убри аҟнытә, хымԥада, уакагь сымҳәеит, аха гәаныла даара сеигәырӷьеит ус иахьыҟалаз. В море, ненадолго притихшем, я человека вижу. Некий старец смотрит на меня из глубины, как из небытия. Морщинами испещрена улыбка, немыслимо седой стоит он, шаткий, опершись на палку. Глаза мои, улыбка тоже моя, но седина и посох, как подпорка покошенному зданию, не знаю чьи, не знаю, чьи они. Аурысшәа аҟынтәи, егьырҭ абызшәақәа рҟынтәи еиҭажәгахьоу рахьтә шәара иаҳа ишәгәаԥхо иарбану, иаҳа исықәҿиеит ҳәа шәгәы иаанаго, иаҳҳәап, лассы-лассы ишәҳәалома урҭ, ус еиԥш иҟоу ацәаҳәақәа? Аиеи, исҳәалоит сара, исықәҿиеит даара ақырҭшәа аҟынтәи аурысшәахь еиҭазгаз. Уимоу, убысшәа сахәаԥшуеит сара, нас, уи сажьозар ҟалоит, егьиуеит, уи аԥхьаҩцәа ыҟоуп. Абри Мерани ҳәа иҟоу Бараташвили иреиӷьу иажәеинраала, убригьы сара аԥхьаӡа ԥсышәалоуп сшаԥхьаз, сара оригинал аҟынтәи қырҭшәала сымыԥхьаӡеит, насгьы сықырҭшәа азхаӡом, ус баша ашәҟәы саԥхьа инықәҵаны саԥхьартә еиԥш. Уи ажәар сыцзароуп, уи џьара аӡәы ацхырааҩ дсымазароуп акәымзар, ус исылшаӡом, аха убри ҩынтәгьы еиҭазгеит. Ҩ-вариантк сымоуп. Дара еиԥшӡам, аха хаҭабзиара абас еиваҟәылароуп. Убри аҟнытә убыс сыԥхьаӡеит сара, аҩ-вариантгьы иагәыласҵеит ашәҟәы, иара убыс иагәылан сдипломтә усумҭагьы. Дара усҟан акәын ианеиҭазгаз. Нас «Аҟармаҵыси агәили» ҳәа даҽа жәеинраалак имоуп. Исгәаԥхеит, уигьы Баграт иеиҭагамҭаны аԥхьа уоуп сахьаԥхьаз, ԥсышәала иеиҭагамҭа, Баграт иеиҭагамҭа сгәаԥхан, убри ауп исгәазырԥхаз саргьы, нас ахаҭа оригинал сыԥшааит, ҳгәаҟит, уа сангьы дсыцхраақәеит, егьит, изышәҭахузеи, ажәакала, убригьы даара исықәҿиеит, аха уи вариантк ноуп ишсымоу. Иҟоуп аурысшәаҟынтәи ауаҩы абри ианизаауа, ҳара изааит ҳәа анаҳҳәо, ари иҽеин акәӡам ҳшахцәажәо, азаара изааит, изааит ҳәа, егьи, аха абри, ишԥашәасҳәари, аурысцәа ирҳәо ари, абри агәышьҭыхра, арҿиаратә гәышьҭыхра ануоуо, усҟан уара уԥсшәа аасҭа еиҳау ԥсышәала уҩыр алшоит. Избан акәзар, даҽа мчқәак узаатуеит, даҽа нақәак, маӡақәак узаатуеит, хымԥада, уақәшәоит иахьуҭаху. Аизга ианылаз аиҭагамҭақәа реиҳарак даныстудентыз еиҭаигақәаз роуп. Иара убасгьы 1984, 85 шықәсқәа рзы алитературатә институт аҟны аус аниуаз инапы иҵихыз. Автор аурысшәаҟынтә аԥсшәахь еиҭаигахьоу авторцәа рахьтә реиҳа иқәҿиаз ҳәа иԥхьаӡоит Сергеи Есенин ирҿиамҭақәа. Бӷьыда иқәхаз сынҷа, ҵааи сидырчалаз, сара усеиԥшны зхала адунеи ианхалаз, уаазгазеи, рыцҳа, абла хкыга убама, баша сқыҭа уналҵны, ԥшак наурсырц уаама? Чарак ахьтә аҩныҟа ушцоз хыма-ԥсыма, умҩа уахнагама, сынҷа, уҭанасыма? Саргьы сыжәҩа ҭызҟьаз ҩыжәроуп саазқәылаз, скылнагом сыҩныҟа, амҩаду сызнылаз, џьара ԥсаҵлак сԥылеит, аԥслыш сгәыдхахалеит, ашәа шаҳҳәоз уаҟа ԥыҭрак ҳаидхалеит. Схы сымбоз сыҵламшны, сқьаф ҭаны сџарџаруа, џьара ԥсаҵлак сԥылеит, аԥслыш сгәыдхахалеит, ашәа шаҳҳәоз уаҟа ԥыҭрак ҳаидхалеит. Ргәы сырҿыхон лафла, ашәа сҳәон сыхәмаруа, схы сымбоз сыҵламшны, сқьаф ҭаны сџарџаруа. Уи азы акәхап, сеидру, гәаҳәарак насхалон, са сызқәиҭым ԥҳәыск леиԥш, ҵлак насгәыдсыҳәҳәалон. Иахьа ҳбызшәа аганахьала иҟоу апроблемақәа зегьы иаадыруеит, уи акәым исҳәарц исҭаху, абри аиҭага ус иара ҳлитература иабанӡацхраауеи, насгьы ҳбызшәа аҿиараҿы ныррас иҟанаҵои? Даараӡа, избан акәзар, аспециалист аԥсшәа аҟынтәи аурысшәахь еиҭазго, мамзаргьы арахь еиҭазго, егьиуа, уи даара акрыздыруа уаҩхоит. Избан акәзар, абжьааԥны ухы иаумырхәо ажәақәа иабаауго, излалоуҵои уара убызшәа, уара уцәажәара излалоуҵои? Аӡәы итәы анеиҭауго, уа даараӡа ирацәахоит ажәақәа уара ухы иаумырхәо. Нас урҭ рышьҭалароуп, аенциклопедиақәа аауртыроуп, егьиуп. Убри аҟнытә аиҭагаҩцәа ари аенциклопедист ҳәа изҿу здырра ҭбаау уааны убыс иҟалоит хәыҷы-хәыҷла. Убри аҟнытә абызшәа аҿиара, аӡыршьҭра алада хәыҷык иагар ауеит, аҩада иагар ҟалоит. Жәабжьк самхаҩын, даара исгәаԥхон схаҭагьы, сҟәымҵӡакәа, зны санаԥхьалак, нас еиҭах аханатә аҵыхәанӡа еиҭа саԥхьо егьиуа, убриаҟара исгәаԥхон. Никәала Кәыҵниа иахь иназгеит абас, урыс бызшәалоуп ишызҩыз, аха шәара ԥсыхәак азыжәлоуп, аԥсшәахь еиҭажәгап егьип ҳәа аниасҳәа, иршәны арахь исгәыдиҵеит. Иҟоузеи ҳәа санҵаа, Денис иҳәеит, уара иудыруа аԥсшәа абри уажәабжь аиҭагара иазхоит, иҳәеит. Аҩныҟа ига, иҳәеит, нас ҳара еиҭаагара ари ииашаны иҟашәымҵаӡеит, ани даҽакала иҟаҵатәын, егьитәын ҳәа иҳаҽԥнуҳәо аасҭа, абас иҟаҵа еиҭаг ҳәа сладтәан, еиҭазган, аха убыс иҟасҵеит ҩыџьара ашәуа бызшәаҟынтәи ҩажәак аласҵеит. Коля Кәыҵниа иаразнак агхақәа ахьыҟаз ибон, аҩбагьы икит, игәеиҭеит. Денис иҳәеит, абри ахьынӡаԥсышәо сыздырам, аха, аиеи, аԥсуа иаҳауеит, еиликаауеит ҳәа сышьҭит, иҳәеит. Салакьысӡом, иҳәан, руакы Тәарӷәы. Тәарӷәы, ҳара иаадыруеит, аҟәардә, егьи ацәардаӷәы ҳдыруеит, аха атәарӷәы ари, аԥҳәыс, ахаҵа сыздырам, аха ирыҵырҵо џьара ажәа, аџьма анырхьо, убри атәарӷәы ҳәа, атәара аҟынтә иаауеит, атәара аӷәы ҳәа. Уи схы иасырхәеит, ҩбагьы аҳәра ԥшӡа ҳәа ашәҭ азыҳәан. Изхысҳәаауа, абас еиԥш иҟоу апроцесс иумбаӡакәа, хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла абызшәа иарбеиоит, ҽакала иҟанаҵоит, иарҿыцуеит. Ашәҟәыҩҩра анаҩсангьы Денис Чачхалиа аҭоурыхгьы акыр дазҿлымҳауп, иҭиҵаауеит ҳжәытә ҭоурыхқәа. Иара атәым ҳәынҭқаррақәа рахь аныҟәарақәа еиҿикаауеит. Иарбан ҳәынҭқарразаалак сахьцо, уи ус баша ныҟәарам сара сзы, иҳәоит Денис Кьыршьал-иԥа. Сара убыс еиԥш иҟоу амҩақәа алысхуеит. Аԥсны аҭоурых иатәу џьара иахьызбо ауп сахьцо акәымзар, Аԥсны атәы акагьы ахьысзымԥшаауа урҭ атәылақәа рахь сцаӡом, ахаан ҟамлаӡац. Франциа сцозаргьы, са исыԥшаауеит уа џьара архив аҿы џьара ҳа ҳтәык шьҭазар, Нас убриоуп сара уахь сызго акәымзар, Аԥсны иҟоу ауаҩы аԥшӡара азыҳәан џьаргьы дымцар ҟалоит. Нас иаҳҳәап, иарбан ҳәынҭқаррақәа иаҳа иалышәкаарц ишәылшо? Абыржәы аҵыхәтәаны уи ишԥашәасҳәари, даараӡа уҳәозар, хәыҷык сгәы сазаӷьуеит аӡәгьы даҽа ԥсыуак иахьысмырбаз, аха сҭаацәара, сыҷкәынцәа аашьҭыхны сыҟан мрагыларахьтәи Анатолиа. Ари абыржәы Трабзан, Ҭырқәтәылатәи Трабзан, абрахь, аҩадахьы, ари амшын ааигәара акәымкәаны, наҟ арахь аконтинент ахь уагәылалозар, убра аԥсуаа даара ҳашьаҭа ӷәӷәаны уаҩы ибартә иҟоуп. Убрахь ҳаҟан, уа аԥсуаа ахьеибашьуаз, иахьынҵәоз, еиҳараӡак Византиеи Аԥсынтәылеи усҟантәи аԥсуа ҳәынҭқарреи иахьеидыслоз, иахьеибашьуаз аҭыԥқәа роуп. Насгьы агәыргьын ахьырхарҵоз, аԥсҳара азыҳәан рылахь-рыџьымшь ахьырӡатәуаз, ажәакала, убас еиԥш иҟоз иӷәӷәаны, насгьы уахь ԥсыуак ишьапы ықәимыргылац, аҭоурых аганахьалоума, иара ус баша аныҟәара азыҳәаноума, убри аҟнытә убрахьтәи аныҟәара, абри Карс азааигәара, 123 рзыҳәан, 123 рзыҳәан абри Карс аԥсуа ҭауад Бер захьӡыз илақәа ҭырхит. Убранӡа аԥсуаа неит, дрықәмақарны убри аҭауад Бер, уатәи аҳәынҭқар ауахәама дуӡӡа иргылеит, ари заанаҵ ауаа ишьҭын, аргылара азыҳәан иургылеит, аха абри иаасыртуеит ҳәа уаламган, избан акәзар, сара соуп убри иаазыртыша, сара снеиаанӡа усзыԥшыз, уаламган, иумгәаӷьын ҳәа иеиҳәан, аха изышәҭахузеи, нас убыс ахҭысқәа ҟалеит, аха башамхеит уигьы иҭахара, иара илақәа ҭыхны, нас ԥарала дҿыхны егьины убысоуп аԥсуаа дшыргаз, аха машәырымхеит. Нас усгьы уеизгьы-уеизгьы аԥсуаа убарҭ адгьылқәа рымгар ԥсыхәа ҟамлеит, иргеит аԥсуаа. Ари Баграт аҩбатәи, ани Бедиа ижу, убри иԥа иоуп еиҳараӡак иаркы-ирцә ҳәа абри рыԥсы ҭыхны Византиа иаҿагылақәоз. Нас хәыҷы-хәыҷла убри аиӷара егьи иҭышәантәаланы иҟалеит, нас еиҳа абри адипломатиа ашьаҭала, ашьҭрала ицеит. Нас ишышәҳәаз еиԥш, абри Аԥсны иадҳәалоу, иара аҭоурых аганахьала убырҭ ахьызбо, иахьсаҳауа атәылақәа роуп сызҭаауа, шәҳәеит, нас ианышәҵахьоу, ишәыҩхьоу, ишәаҳахьоу рнаҩсангьы иҟалахьоума, убас еиԥш иаҳҳәап, абри зынӡа шәыззыԥшамыз абас аартрақәак анышәԥылогьы? Иџьашәшьаша, иаҳҳәап, абри ҳхылҵшьҭрақәа ирыдҳәалоу. Абри аҩыза ахаангьы зынӡагьы исмаҳацыз ҳәа зыӡбахә шәҳәаша акы. Аиеи, хымԥада. Акы уи архитектура еиҳа иазкуп. Акы сара раԥхьаӡа ашәҟәқәа рҿы еицырдыруа аурыс, ақырҭқәа рыҭҵааҩцәа архитектура аганахьала убыс ирыҩуан, ҳара абри аформа ишәсырбаз уаанӡа абри хҿаԥарак аманы ауахәама аформа раԥхьаӡа ҳа ҳҿы иҟалеит ҳәа сҳәон сара абыржәы. дара ус акәын ишырҳәоз, ари аԥсуаа Трабзанынтә иааргеит. Убри иаҿыԥшноуп ишнаргаз, нас аԥсуаа рҟынтә ицеит уи Нхыҵ Кавказ ҳәа. Ари уа сымнеикәагьы еилыскаар сҭахын, аха уа саннеиз иара ахаҭагьы избеит. Ари, абри иадчаԥало аҿаԥарақәеи дареи стильла иахьеиқәымшәо. Ари еиҳа иаҳзааигәоу арахь. Ари 2000, моу, 200 шықәса рышьҭахьоуп ианыҟала. Убри аҟнытә ҳара иҳалшаӡом, ҳара аԥсуаа ҳуахәама дуқәа усҟан игылахьан, 200 шықәса ирзынаԥшуа игылахьан. Убри аҟнытә Трабзанраагьы ҳарҿыԥшны уи ҟаҵашьа ҳамаӡамызт. Аха ҳара ҳауахәамақәа рычаԥашьала иҟалап, дара роуп ҳа ҳҟынтәи уахь изгаз. Уи зырҵабыргыша, нас, аргументқәа, афактқәагьы ԥшаан, насгьы ари ссируп уанахәаԥшуа, абри бана ҳәа иҟоуп абаах жәарак, аԥхьаӡа уи абри ҳҭнықалақьны иҟан аамҭала иара абри Қәҭешь аҳцәа ахьтәаз еиԥш, абрахь аусқәа анрымаз, анахь еибашьра аныҟаз, есымша Қәҭешь ицаны иаауазма, убри аҟнытә тәарҭас, гыларҭас ирыман абри Ҟарс иазааигәаны даҽа ҭыԥк ыҟоуп, Бана ҳәа, уа идуӡӡаны, абри амала гәыргьын асахьа аҭаны егьины убыс ауахәама гылан. Нас ауахәама уи даҽакала ареконструкциа азыруан, егьиун, абаахьы ииаргеит, аха убра аԥсуа аҳ Баграт Ахԥатәи хышықәса дрыман Константинополь, хышықәса анихыҵуаз дыргеит. Дзыргазгьы убри акәын, шасыс. Избан акәзар, ари иаб иакәым ҟаимҵарц азыҳәан, аҷкәын дааимхны уахь дыргеит, аха хышықәса рышьҭахь дузсыргьежьуеит ҳәа иҳәеит авизантиаа рымператор. Хышықәса рышьҭахь ахәыҷы ддыргьежьит. Аха аума, Византиаа ирымаз ар абжак иара ицнаскьон абри ахәыҷы иаб раадрырҭарц азыҳәан. Убри иахьыҟалаз баноуп. Убри дырны убра, убри ахықә уанықәгыло, абри узаатуа акаршәра, абри ишԥабасҳәари, абри улаԥш ҳәаа ахьынӡанаӡо, абри улаԥш ахьынӡанаӡо ианубалак, оумашәақәа уҟанаҵоит. Убрагьы иҟалеит, нас иара даныҩеидас, иԥҳәыс аагарагьы убра иҟалеит, иара аҳра азыҳәан, Аԥсны аҳ уоуп ҳәагьы агәыргьын ахь ихарҵазгьы уброуп. Сахьыҟазаалакгьы еснагь Аԥсны сыҟоушәа збоит, сызҿызаалак сыԥсадгьыл ауп изыдҳәалоу, иҳәоит Денис Чачхалиа. Иара ашәҟәыҩҩреи аҭоурыхҭҵаареи рнаҩсангьы инапы злаку маҷым. Иаҳҳәап, афотоқәа рҭыхра. Уи иахылҿиааз идеиахеит Аԥсны иазку афотоальбом аҭыжьрагьы. Сара хәыҷы аахыс, 14, 15 шықәса шысхыҵуаз, раԥхьаӡа афотоаппарат шьҭысхын, уи уаҳа ишьҭасымҵит, иахьагьы сацәыԥхашьоит акәымзар, иахьагьы, нас, иҭысхуеит, сыхшыҩ азцоит, егьиуеит, аха ара са сҟазоуп ҳәа сызҳәаӡом. Сара, ишԥашәасҳәари, хәыҷык ара иагәылахалаз абзиабаҩ. Убас акәын ишысыԥхьаӡо, аха експозициа, егьи, алашара, ишҭухша, ишҭумхыша, егьи, урҭқәа нас маҷ-саҷқәак шԥасзымдыруа, урҭқәа здыруеит, маанақәак, аха уеизгьы сара аҟазацәа рахь сыҟаӡам, абзиабацәа, аха абарҭ абас изызгеит, уигьы ҿыцӡам, абри Ԥсоу инаркны Егрынӡа Аԥсны абас абӷьыцқәа еихыршәшәо аԥхьажәа ыҟоуп, иааркьаҿны аԥсуа ҳҭоурых, англыз бызшәалагьы, аурыс бызшәалагьы, џьара тәымуаҩык даԥхьозаргьы, уеизгьы-уеизгьы џьара мҩак дықәнаҵартә еиԥш, нас раион-раион цыԥхьаӡа рҭоурых, ажәытәтәи рҭоурых, иахьатәи акәымкәаны, еиҳараӡак ахы ахьхоу Аԥсны бзиа дырбара аҟнытә ари аӡыргара, хымԥада, аӡыргароуп, Аԥсны аӡыргароуп, аиеи. Аԥшӡарақәа, аԥсшьарҭа ҭыԥқәа, еиҳарак абрахь ауаҩы дааны сыԥсы сшьару, егьиу, иаԥсоу, иаԥсаму ҳәа абри даназхәыцуа аламҭала азыҳәан, иаԥсоуп ҳәа иазҳәаша шәҟәуп абри. Убасоуп ишыҟоу, ара амузыкатә культура уҭахума, даҽакы уҭахума, даара ган рацәала иаарԥшуп Аԥсны аԥсҭазаара, иахьатәи Аԥсны. Нас абарҭ зегь ҳанрылацәажәа ашьҭахь даҽа зҵааракгьы сызцәырҵит. Иҟоума шәара шәзы аԥсшьара аамҭа? Уи шԥашәхыжәго? Арҿиароуп аԥсшьара аамҭа, избан акәзар, сгәы, уи са стәы сҳәоит, аха ауаа усоуп ишеиҿкаау, абрахь арҿиарахьы зхы кыду зегьы усоуп. Денис Чачхалиа зхатә ҟазшьа, зхатә знеишьа змоу иалкаау арҿиаҩуп. Иара ҩ-бызшәак еиԥшны ихы иаирхәоит. Иара убри алагьы илшеит апоезиеи аҟазареи реимадара. Абас еиԥш лыҩуеит Денис Чачхалиа ишәҟәы ҿыц аҿы иану аԥхьажәаҿы аурыс поет, акритик Светлана Соложенкина. Аԥсны сагәылоуп есымшагьы, избан акәзар, аҭоурых сашьҭоуп, аҭоурых сыҩуеит, ана шәҟәык ҭысхуеит, акы гәылызҩаауеит, акы гәыласыргылоит, егьиуеит. Абас соуп шьыжьы инаркны хәлаанӡа сымшқәа шцо. Убри аҟнытә, сара санааԥшуа, абри сылақәа аасыртаанӡа, уажәшьҭа сааԥшхьеит, аха абыржәы сылақәа аасыртыр, изакәызеи избо ҳәа сазхәыцуеит. Избан акәзар, исызгәаҭаӡом абри Аԥсны саныҟоуи, Москва сеиҭаҵны уахь саннеиуеи. Избан акәзар, уи акәӡам са сзыҳәан ихадоу. Са сзыҳәан ихадоу абни апроцесс, есымша аҳароплан сҭатәома, аблокнот иааҭыхны уа аҩра саҿуп, убриоуп, убри апроцесс аҿоуп са сахьынхо. Уброуп са сахьыҟоу, убри аҟнытә ари, насгьы ари Аԥсны ухьааумгаӡо, хымԥада улақәа анауртуа азыҳәан, аха егьирахь Аԥсны сыгӡам сара. Саԥхьа ихгылоу иароуп. Иҟоума аамҭак лассы-лассы шәзызхәыцло, иаҳа игәхьаашәго, иаҳҳәап? Ҳарак са стәы акәӡам са сзызхәыцуа, сара сабацәа, сабдуцәа ртәоуп сзызхәыцуа. Са схәыҷра егьи уиаҟара интерес сымаӡам, аха абри сабдуцәа знысыз, иҟарҵаз, саб итәы, уи аиеи, хымԥада, уахь, аха аҷкәынра сызхьаҳәо акәӡам, сара сызхәыцуа асааҭ ауп. Сара зны исирбахьан сара сырҵаҩы, сырҵаҩ ду, апоет Лев Озеров. Уахәаԥш, иҳәеит, Денис, зны дсылабжьон иара, абни хәыҷык аҷкәынра сатәны, егьи мцхәрақәак аныҟасҵоз, егьиуаз аамҭа азыҳәан акәын, уахәаԥш, иҳәеит. Абри, иҳәеит, асааҭ, иҳәеит, ахыц, ани аду, иҳәеит, уи уара уԥсҭазаашьоуп. Иццакӡом макьана, избан акәзар, анарха дууп. Абри тып-тып-тып-тып ҳәа иныҟәо, егьиуа аҩбатәи ахыц, уи уаб итәуп. Избан акәзар, уи дахыццакуеит абра, аԥсҭазаара еиҳа, избан акәзар, иҿҳәара ааигәоуп. Саргьы убриоуп сызхәыцуа, абыржәы 10 шықәса сымоушәоуп сара ишысыԥхьаӡо. Избан акәзар, 80 ирхысуа ауаа рацәаҩӡам. Убри аҟнытә уахь 80 рхыҵны аус аӷьараҳәа изуа рахь схы збаӡом. Аха абарҭ 10 шықәса рыҩныҵҟа сара аԥсуаа раԥхьа аԥсуа ҳәынҭқарра аҭоурых ианықәысҵа, саб сиԥоуп. Аккара цәажәеит, бӷьырацәа бызшәала, иканаԥсеит ахьҩежь, иканаԥса. Ицоит жәҩангәыла апҟақәа хыхәхәала, ицоит, ицоит, ак хьаас иҟамҵа. Ирыцҳаушьода, ҳазынтәык ҳамҩасцәоуп, ҳныҩнысны ҳцоит иссиру аҩнаҭа, аӡыжь иахыкны, амза, ажәҩан авҵаҿ, еицакрак зқәым, ихьшәашәоуп алакҭа, иссиру каршәрак, беиужьк сықәхеит схала, сҿара сазхәыцуа сгылоуп, сгәырҩаӡом, хара инеиуеит апҟақәа хыхәхәала, хнырҳәышьа змам ишәыргьежь сызҳәаӡом. Инысхыз баша саамҭа гәырҩагам, ишәҭыкакаҷны иканӡаз сыԥсгьы, ҷандарк ԥхеиԥхеиуеит сқәаҵараҿ ҭагалан, аха уи амца дарԥхаӡом аӡәгьы. Арҿиаҩы Денис Чачхалиа идеиала дҭәуп. Анаҩстәи ирҿиаратә ԥсҭазаарагьы урҭ рынагӡара иазикырц агәҭакы имоуп. Зырҿиара амҽхак ҭбаау Денис Чачхалиа дызлагаз аҵыхәтәанынӡа инамгакәа даанкылом, инапы злакызаалакгьы иԥсадгьыл аӡыргареи уи аҭоурых адунеи аларҵәареи ирызкуп.